mayambu ahan namaktada ikok nonna taramna okjari akhoi ni ngasi su amuk pur galakjari akhoi na lepalaitana thajarak puwarida khoimu amana tare suba tangka ngasi ke tare suba tangka asidana wari asina kari hairiba kari oidiba haibada mayam punamakna wari asi taraga amuk khaminarsi hojik tabirasi khoimu amana tare suba tangka sarat ki marup aduna mangonda puramba ngalamba sairama ka yaduna sarat taseng namak wakal nungai kide numitugi numidang adusu mahak yumda chak chade nungai taba shawningma wakal kaya ama adum khalaga leiki mahakna thangliba khongthang mana tawriba thabak sing asidi taseng namak masana masadi lal haba khangjade mahak masadi chummi haduna adumak napal tawraga leiri kariguma mikuptasu mahak marup ado laman khumsira haduna sarat ki wakhanda khalle asumna fattaba saro kaya ama sarat aduma khalaga leiki mamanabana phuramliba mamanabana sairamliba kaya ado sarat ki wakhaldadi tonganana fattaba wakhal amadani mahana khalliba asumna mathangi numit ki numidang waramdani sarat to kanamata khangandana leim khoi ki lekay adu dalaki saratna leim khoi ki yumjor ko matamdadi numidang osilak leim ki mama adusu kaithelda kari kari no pasai khara leib sakhi leimadi yumda lehoki sarat to makhoi ki sumang adu deleblaga manung da changsira changlochira aibu mi kausira kaurosira hadunadi wakal ngaya khalle aduga kona thangdade hoida hana dagi changbu yumne ai heka changlage asumna khallagani sarat to imungda changlae mak changlak matamda leimasu sarat changlakpadu ure matam kuina ukidraba wari sana kidraba nuksiba nupane sarat uba matamda leima taseng namak yamna haraujabane machindagisu tamna sole tamusara saratchu leimada ngahakting yelga leiki aduga leimasu wamata ngangma natte makhoi animak bichanana yamna munna yenaraga leiki ngahakting leiragadi leiman haire kana kana lakpano se asida phammo wahi se hairaduna leimana saratta mora pire saratchu morado da phamte aduga hojik phauba leimadu munna yengli wamata ngangde leimadi taseng namak sarat lakani habse thajabu sungamde aduga mana ngasi lali base manga samana bane saratna leimada munni yelaga asumna hare karigino nangna igi manabada hekta pautam liba wari kaya masaliba natte nang sibu ikaiba karimata khangdabaraba wayedo hairakpadadi leimado yamna shawnenki aduga saratte shawni yenki saranna makha tari khangnabu nuksinabu khudimакse loina thungnagadabani haiba leibra amukta komone makhose thungnadaba yamu yadabraba aisu nangidamak mateng kya ma pangle hana su nangwanda paisa kya ma thakre kaino adubu hojikti nangna aibu khongthang kuding yelibis karigino nangwanda phone toroktre pau phoraktre khanglabadi nahaksu gyan taba yarabane karigino haibado maramdu khangbu yarabane nangse angang natte ngasi haibu numil asidagi nangwanda pau pharakano mingwanda su pau tamlakano ayamna ikai aina piba pholaduna aina khanglaroi aina uraroi habagi matagum nangna aronu nupa thamle aduga phone adusu nangina wadu da pikre aduga hojik namo engonda pau phana na bhona diba aisu nang kanano haibase masak munna khange aina nangwanda gi lapthok liba aina nangwanda gi tok libada aina tokning badagi lapning badagi lapnatte nangi asoiba mayamado aina loina khakbadagi aina lapthok libane phare hojikti punama hokrebate hokre nangsu nangi afaba lambi ama thiro aduga aisu aigi nuksina jaba aigi nupi ama leire matungdadi aigi imanabadu wari sarakano pautamna kano yamni ikai maisi thambam khangde ai chalage se lupa lising kunne wahi se hairaduna saran paisa ado leimada langchille aduga mahak chatka haduna thorae matam maduda leimana kaurae tamo amukta ngaiko aingonda iran siramlaga nang chatpadi yaroi aduga nangi paisa singase aingonda sena pham leite paisa si lauko aise paisa na leibe yaba nupi ni khangano nangonda leibe leitaba ai kaisum khande adubu nupa ma oirabadi nupa gi wangango pukjel pikpa
napal kabdo tawgano yamna hainade nahakse matam amagi aigi tamo saratuni ko aduga ngasina nang paisa paire thabak tawre haduna nasada napal kayam kare adubu aina nangonda wahang amadi hangne aigi kari iran gino nang ni phamdagi lapthokliba asumna tawnabara nangna aibu nuksiba tambiriba matam ayambada aibu harawhalliba aibu nohalliba saratto karimata khumde leimadi pendaba nungaitaba kayaduna saratto wa kaya mangangle nangina tawase ai tasina mapende hayo ai ngasi phawba nupa kana khangna khibage nupa kana koina khibage aigi phone adusu nakhoi ki imana tawraga lon huran khibanatra aduga namana samanaraga engonda iral kayam siri masibu nangi kadi pukjelno nuksiba sibu sanaponi khanbra nanga iga thamlakiba nuksiba ki aron mari adusu aina nangbu thajaruba aina nangbu nuksibadagi yakiba ngaktane aina asumna tawi haduna aise oktobini dikhangano aise oktobi natte khummo aiguma nupi kayano nangna manghanna pamliba nangna sanaba pamliba asumna hairaga leimana pasado sarat pire sarat na makhumle punama oirabasu hawjukti ai nanga yum panminaba nanga luhongbudo pamde nuksinaba haibasidi thamoi tinaba wakal manabagi matungina asoiba aranba kayama yaunaramgani masigi maramda nangna hena warunu masidi pakhang lisabigi masatne nuksindaringigi matamgi thodone haduna khando wahay ado harakpadane leima amukena sauningliba mahangna makhumle aisi lai dibira nangna sanananga mawangda aisibu hekta masanaba yabra sharadna amuk nokpet tawna yamna karemna khumlakki adu oiragana aina nasa sokhibagi paisa kayanu piba taredana leimado khudakta sauningma kaya aduba phathaba ngamdabana sharadki makhajai aduda khupanga thaki aduga yamna thin ngalae nangi su nasan nase leramlabadi kanaguma nupana asumna sarak tabiraga paisa pigi habado nang yagadra wahay ado hairakpada sharatto wa amata ngangde tuminno tharaga lekhi makhoi ani nang ngangnariba sanariba wari sing adudi leimig mamado yumda halukka matamda thongin barumda lumlaga loina tarabane taseng namak leimig mama adudi khangde masa nupiga sharatka mariya se asiyona kalamgani haiba khudakta leimig mama adusu imung chanlakhi sharatka leimagadi wa amata ngangdre tumin adum leire matam aduda leimig mama na haire ibungo nang lakpa tan chap chare ngasidi imanunganda wari khara sage munataw leimasu sharatchu tumin adum leiri mama na haire ibungo paisa paiba ina khunba haibase mi khudimak loina pamnaba ngaktane adubu paisa pairabasu ina khullabasu mi oina migi wakal chendaba sagi wakal chenda mido kananasu mahak paisa pai ina khulle hadunasu masingna thabiroi aduga tasengnamak lairaramba mina ina khulakpasine thinba lakpa ngamdana masada napal kaya makariba makhoi mangaire hadunasu wakal kaya makhanbane nangna aigi janubi sibu lawba lawtaba ekone kasum haigadaba natte nangse matam amadadi imana ijadawna yamna luna tawjabane adubu hojikti nahak matik jare thabak tawre aduna mibu mi oina uba ngamdre asinatra aigi janupidi masak phajade maran mathumsu leite aduna nakhoi imanasu nangnasu paisa paiba masak mato phajaba nupi pame nangna loroidaba nangna mirai biraba migi minokhom oiraba ichanupi se nangna lalingai matam asida thangse payo aduga nakhut pe na ma bhalamo mak sikrabadi lekai gi minok masasu khara makhidi pharagani imasu ingna tamna hingorage lamhenbi oktabi nupa pambi se nangna lalingai matam asida nakhut pe na halamo wahai se hairaduna leimig mamana sarat thangadu pirame sarat karimata haiba ngamdre masa pumba thakthani lega lekhi leimasu mamagi wahai aduda hingni kaple wadi amata ngangde ngahak leragadi sarat namakhum lai ima ayamna lankre aiba mukta ngakpiyo
ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯑꯩ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯨꯔꯦ ꯃꯤꯅ ꯊꯧꯖꯤꯟꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯔꯨꯔꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯔꯠꯇꯣ ꯀꯞꯂꯛ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯑꯦ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯁꯔꯠꯇꯣ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯗꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯔꯠꯅ ꯀꯨꯝꯂꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯇꯪꯗꯤ ꯂꯩꯖꯒꯦ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯦ ꯅꯪ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯉꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯅꯈꯨꯠ ꯄꯦꯟꯅ ꯍꯜꯂꯝꯃꯣ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯗꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯁꯔꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯁꯔꯠꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯝꯂꯨꯅꯤ ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯪꯗꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯑꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯂꯩꯃꯕꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯆꯔꯒꯦ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯔꯠꯇꯣ ꯂꯩꯃ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯩꯔꯦ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯔꯠꯅ ꯐꯣꯟ ꯅꯝꯕꯔ ꯄꯤꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯒ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯈꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯁꯔꯠꯀꯤ ꯃꯃꯥꯗꯅꯤ ꯁꯔꯠꯀꯤ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯐꯣꯟ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯦꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯗꯤ ꯁꯔꯠꯀ ꯂꯩꯃꯒꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯥꯞꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯛꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯞꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯃ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯅꯤ ꯁꯔꯠꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯣꯛꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯕ꯭ꯔꯖ ꯑꯃ ꯇꯥꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯈꯤ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯖꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐ꯭ꯔꯤꯡ ꯆꯣꯡꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯪꯗꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯛꯑꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯕꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯇꯥꯒꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯇꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯥꯞꯅꯍꯟꯒꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅꯅꯤ ꯁꯔꯠꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯁꯔꯠꯀꯤ ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯔꯠꯀꯤ ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣꯞ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯕ ꯁꯔꯠꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯃꯥꯅ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯣꯟ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯣꯟ ꯄꯥꯏꯍꯜꯂꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯇ ꯁꯥꯒꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯝꯅ ꯁꯔꯠꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯐꯣꯟꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯔꯠꯇ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯔꯦ ꯁꯔꯠꯅ ꯐꯣꯟ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯄꯒ ꯃꯃꯥꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯤꯔꯤ ꯈꯣꯏꯔꯤꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯦꯟꯒꯗꯕ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯏꯃꯥꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯝꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯏ ꯁꯔꯠꯇꯣ ꯏꯀꯥꯏꯕꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯃ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯆꯦꯜꯂꯕꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯊꯩꯒꯅꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯔꯛꯑꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯏꯃꯥ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯒꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯁꯔꯠꯅ ꯑꯃ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗ ꯐꯖꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯃꯥꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯐꯖꯕ ꯐꯖꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯐꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯩꯕꯗꯣ ꯏꯃꯥꯅꯁꯨ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯣꯟ ꯊꯝꯈꯤ ꯁꯔꯠꯇꯣ ꯐꯣꯟ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯃꯗ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯂꯩꯔꯒꯨꯝꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯩꯃꯅ ꯍꯪꯂꯛꯑꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯁꯔꯠꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯅꯁꯨ ꯅꯪꯁꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯔꯛꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯃꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯆꯤꯡꯅꯩ ꯂꯩꯃꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯑꯁ ꯑꯗꯨ ꯑꯩ ꯇꯜꯂꯦ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯁꯤ ꯁꯔꯠꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯁ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯅ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯦ ꯃꯤꯒꯤꯗ ꯊꯩꯕꯗꯣ ꯃꯥ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦꯕ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯁꯦꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯔꯠꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯔꯠꯅ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯩ ꯂꯩꯃꯁꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯁꯨꯝ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯃꯔꯨꯞꯇꯨꯁꯨ ꯁꯔꯠꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯔꯠꯇꯣ ꯂꯩꯃ ꯄꯨꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡꯅꯩ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯂꯒꯕ
ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ? ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫